Dumelang hape metswalle ya rakgadi ya le dumedisang hape le letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka he le letsatsing la kajeno re boetse re a kopana hape hobane moha wa ntate Modimo o re lekane, mme he baratuwa ba ka re a tseba hore pele re qala ditaba tsa rona re tlo inamisang dihlooho tsa rona thapelong. Ke a tshepa hore le se le atametse ha ke re hobane nako ele ya rona eo re ratang e se e fihlile, mme ke a tshepa hore le apere hle metswalle ya ka. Mme he jwale re phutha matsoho a rona ebe re inamisa dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo re a o leboha. Re o leboha ha o bolokile hape ho fihlela letsatsing la kajeno. Re o leboha Modimo wa rona ya nang le matla ohle. Ke nako ya rona re le bana hore re tlo fumana thuto, mme re kopa hore o tlo be le rona Jehova, o re thuse ho mamela ntate ya nang le matla ohle, e tle re tswele molemo ka Kreste Moloki ha o be jwalo. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi, letsatsing la kajeno he ke rata re tlo ho ithuta ka bohlokwa ba batswadi ba rona bophelong ba rona ba letsatsi ka leng. Re tlo ho ithuta ka bohlokwa ba batswadi ba rona metswalle ya ka. Ke kopa hore le ke le ntjwetse hanyane fela rakgadi o tla mamela hore ke mang ya kileng a bona kgoho e bitswang sethole. Ke mang ya kileng a e bona e nang le ditsuonyana. Ke mang ya kileng a bona ha Phakwe e tla e batla ho nka ditsuonyana tsa kgoho eo ya sethole. Ke mang ya kileng a bona hore na kgoho eo ya sethole ha ditsuonyana Phakwe e batla ho nka ditsuonyana tsa yona na e etsang ha e sireletsa ditsuonyana tsa yona. Ke mang ya kileng a bona ha pula e tla e le mpe, e tla ka sefefo, e tla ka sefako, jwale e ba kgoho ena e nang le ditsuonyana e bitswang sethole e sireletsa ditsuonyana tsa yona. Ke mang ya kileng a bona kgoho eo? Ke a tseba lona e kile la e bona metswalle ya ka. Mme he baratuwa ba ka e bontsha lerato lohle leo e nang le lona hodima bana ba yona, ebe ya ba sireletsa. Mme he metswalle ya ka letsatsing la kajeno re se ke ra senya nako he, re tlo fumana ditaba tsa rona ka bukeng ya Maele ke Diprophobia. Re tlo bala kgaolo ya 14, ebe re bala temana ya 26. Mme he metswalle ya ka mono ha re bala temana ya 26 re utlwa fela ha e se e re ya tshabang morena o na le qhobosheane, bana ba hae ba fumana setshabelo. Ya tshabang morena o na le qhobosheane, bana ba hae ba fumana setshabelo. Mme taba tsena re di fumana ka bukeng ya Maele e leng Diprophobia 26 ke temana, ebe kgaolo ke ya 14 e leng 14. Ebe re a feta hape he metswalle ya rakgadi, re fetela ho Mateo 15 re tlo bala temana ya 21. Re fihle re felle ho 28. Re felle ho 28. Yona ha se e fumanehile fela he metswalle ya ka, re sa senye nako. Yona ha e fumanehile e re tumelo ya mosadi wa Mokanana. Yona e re fela 21 e re Jesu a tloha moo a ya dibakeng tsa Tire le Sidoni. Yaba mosadi wa Mokanana ya tswang teng o tla a hua a re, Morena, moratafita nkutlwele bohloko. Moradi wa ka o tshwenngwa hampe ke modimona. Empa Jesu a se ke a mo araba. Barutuwa ba hae ba tla ba mo kopa ba re, moleleke. Bona ka moo a hoang a re setse morao ka teng. Jesu a araba a re, ha ho moo ke romilweng, ha e se dinkung tsa ntlo ya Israele tse lahlehileng. Empa mosadi a tla a itihela maotong a hae a re, nthuse Morena. Yaba Jesu o re,
Ha se hantle go nka bohobe ba bana bo akgellwe dintja. Mosadi a re, ke nnete morena, empa le tsona dintja di ja makumane a wang tafoleng ya monga tsona. Jeso ha utlwa hona a re, mosadi, tumelo ya hao e kakang, a ho etswe ka moo o lakatsang ka teng, mme ho tloha nakong yona eo moradi wa hae a fola. Ditaba tse monate hakalo baratuwa ba ka. Ebe re boetse re a feta hape. Ha re feta jwalo hape re fetela ho Mateo 17, re tlo bala temana ya 14, re felle ho ya 18. Yona e se fumanehile re baratuwa ba ka. Temana ya 14 e re, pele ho mono sehloho sa teng se re, phodiso ya moshanyana ya nang le modimona. Ho thwe hoba ba fihle hara letshwele, monna e mong a tla ho Jesu, a kgumama ka pele ho yena a re, morena hauhela mora wa ka, hobane o shwa seqathwa, o utlwa bohloko ka ho fetisisa, mme o atisa ho wela mollong le metsing. Ke ile ka mo tlisa ho barutuwa ba hao, empa ba sitile ho mo fodisa. Ha re tla temaneng ena 18, Jesu a mo kgalemela, mme modimona wa tswa. Jesu a mo kgalemela, mme modimona wa tswa ho yena. Moshanyana a fola ka yona nako eo. Re utlwa metswalle ya ka hore na kgato e nkuweng ke batswadi ba ke e kaka ka bana ba bona. Ebe re a matha hape ka lebelo metswalle ya ka. Re ntse re utlwa lerato la batswadi hodima bana ba bona. Ha re matha hape ka lebelo, re mathela ho Mateo 20, re bala 20 le 23. Yona e se e re fela sehloho sa teng mono se re, kopo ya mohatsa Sibidiya. Temana ya 20 e re, mohatsa Sibidiya a ena le bara ba hae, a tla ho Jesu, a mo kgumamela, mme a mo kopa ho hong. Jesu a re ho yena, o batlang? A re ho yena, laela hore mmusong wa hao bara bana ba ka ba babedi ba tle ba dule, e mong ka letsohong la hao le letona, e mong ka ho le letshehadi. Jesu a araba a re, ha le tsebe seo le se kopang. Na le kanwa senwelo seo ke leng le kgathella ho senwa? Ba re ho yena, re ka senwa. A re ho bona, ha e le ho senwa, a re ho bona, ha e le senwelo sa ka, le tla senwa, empa ha e le ho dula ka letsohong la ka le letona kapa le letshehadi, ha se nna ya ka fanang ka hona, ke ha ba ho lokiseditsweng ke ntate. Re a di utlwa ditaba tsa mohatsa Sibidiya ho bana ba hae, metswalle ya ka. Lerato la motswadi hodima bana ba hae, o ba kopela le hore ba tle ba dule letsohong le letona la morena Jesu. O ba kopela le hore ba tle ba dule letsohong le letona la morena Jesu. Go utlwile lerato la batswadi ba le re badileng ditaba tsa bona hodima bana ba bona. Bana ba ka, le utlwile bana ba rakgadi, le utlwile hantle metswalle ya ka. Ao ditaba tse monate hakakang, ditaba tse molemo hakakang, tseo batswadi ba di etseditseng bana ba bona, tseo le kajeno ya majeno batswadi ba ntseng ba di etsetsa bana ba bona. Batswadi ba rona ba re rata, ha ke re metswalle ya ka, ebile ba re hlokomela. Ke ka hoo le ha re kula ba re rapellang hore ntate Modimo a re fodise. Ke ka hoo e reng ha re hlahetswe ke kotsi efe kapa efeng kapa bothata bofe kapa bofe, batswadi ba rona ba ntseng ba etsa jwang, ba eme le rona. Mme ke ka hoo re lokelang ho ba hlompha,
Re ele hloko hle hore batswadi ba rona re ba mamele, re be re ba hlomphe hobane ke batho ba re sireletsang, ke batho ba re ratang, ke batho ba batlang hore re tle re bone mmuso wa Ntate Modimo. Mme batswadi ba rona hle metswalle ya ka ba bohlokwa, re ithutile le letsatsing la kajeno. Mme hee metswalle ya ka, thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona. Mme hee metswalle ya ka, re tlo kwala ditaba tsa rona ka thapelo, ebe hee re tla inamisa dihlooho tsa rona thapelong. Rakgadi o se a phuthile matsoho a hae, mme jwale re tlo rapelang. Ntate Modimo re a leboha, re leboha ntate ka thuto eo re sa tswa e fumana re le bana. Re ithutile letsatsing la kajeno morena hore batswadi ba rona ba bohlokwa maphelong a rona, mme ba tla ba le rona ka mehla yohle, ba ntse ba re rapella ka mefelo e senang ho fela. Ntate re a leboha, re beha tsohle taolong ya hao, ha o ntse o re sireletsa, o sireletsa le batswadi ba rona le Kreste morena, ho fihlela nako e tlang, ha ho be jwalo, amen. Amen. He metswalle ya ka, ke a leboha hle baratuwa ba ka. Ho fihlela nako e tlang ha re tlo kopana hape, ke kopa le apare, lona le tsebe ho futhumala hobane ho a bata. Ha ke re rakgadi o tla re ho lona le apare, le futhumale, le se ke la bapalla serameng. Ha ke re hobane le tla tshwarwa ke sefuba. Mme hee ho fihlela nako e tlang metswalle ya ka, morena a le boloke le be le letsatsi le hlonolofetseng.